Psalm number 127, verses 1 to 5. Laa 127, tuizā 1 eina haophoklaga 5 eina tangda. Prohona shim masāmiakha shim kasābing chiwui nganang aremana. Prohona keinung chi mamayonmiakha keinung khamayona china mayonthāilala aremana. Nana thaklāk eina ngakarthui, huilāk eina pilaga, ningkashaklāk eina vākasangwui kashak kazā kazā aremana. Kaja awui ngahānkhangaili ana pikhuingasaka. Yanglu, naomayarabing hi Prohowui shimluina, naopamwui athei sāmanna. Yaronlakhawui naomayarabing, raikapingna Akhavāwui pāngli khalei malā theira kathāna, malākhong chikathāna pemda khalei mi chi ringphai. Ngaveili awui yangkashili chān kasā tharan, ali mai mashingsakmara. Hi Varewui kharinga tuina. Amen. Ashiwui message hi Psalm 127 wui eina khuishok. Awui atung chili yangakha, hi Solomonna kakapina da hānga. Proverb kachunga hi Solomonna kapi. Psalm chiya avāva Davidna kachungkha kapi. Hili 27 pai Solomonli ana kapina da kaikhana kahāngva, hi sāsākapai akha chiya Davidna Solomonwui vang kapikhamila sāsāpai kajipa chi scholars kaikhana hānga. Kha Davidna kapilala, Solomonna kapilala, hiwui lāsen hi matailāk eina manglārinwui shongza kazatbingna zingkum zingkumwui Jerusalemli kakā tharan, yākakā atamli, the Song of Ascent, the yākakāwui laana. Hiwui laa hi matailāk eina shim sākakā, shimkhur sākakā kajiwui apongli emphasize sā. Ajawui thot 21st century li Varivarāwui yangkashiya, Chipeena manglāk eina target sālaga attack sāda khalei hi, Varivarāna aman saklāk eina, thāda ngazitlāk kahai shimphungli ngakarthuingasakngaiya shimkhurli khamataiya. Shimkhurli ngayāng khangasak kaji hi Chipeewui mai khayā akhana. Thāda ajawui atamli yangakha, Chipeela awui ot mangā chili thāda mangā khuilāk kaji thai. Ithumwui khangatei mahānglala, Tangkhulwui shimkhurli yangrālala, avāva, avava, naongarāwui mirinli shimkhur da Varivarāna design sākahaiwui ngarumkhung ngachamtham kahaiwui kharing kharak chikha suitākhangai suitālaga, yangkharāli athang athumna laa sāthāda, yangkharāli mathā second tācham jida. Kha kachangkhat eina wuklung chili yangchangakha kachap kachungkha leishila, seihā khon kachungkha shākashila, malung kharing kachungkha leikashila. Chiwui vang eina ithumwui yangkashiya Chipee hinala kashakda ithumwui shimkhur hi destroy sākhavai kajipa chi ngarānda lei kaji hi ithum phaningsa. Aja Father's Day zimiksho hiwui maramva shimkhur hiwui matailāk kahaiya patri, thāda center pillar pa chiya, cornerstone pa chiya, khipākhala jiakha Varivarāna design sākahai mayarnao hina, avāva hina. Ajawui atamli zingkum hangchishatda pa phangā kashungkahaiya feminist bingwui spokesperson sāda New York li okthuida khaleiya shanao akha awui aming chi Gloria Steinem hoya. Ngalāla mathāi, aso aretla unga, tuila matuitheilāka. Laga a hi influential sālāk haoda, shanao kachungkhana ali shukthuki. A hi zingkum hangtharukda apā phangā kashungli akha shida shimpan, zingkum kathummang shimpan. Kha awui mirinli ana feminist wui leader akha sālaga, ana hithāda kahāng tui, nawui vang, iwui vangva nganāphālāk machina. Kha awui mirinli, awui yang chi, awui atam chi, iwui vang chikat china. Ana hithāda hānga, "Marriage has existed for the benefit of men and is a legalized sanction to control a woman. The end of institution is a necessary condition for the liberation of women. It is important for us to encourage women to leave their husband. We must work to destroy marriage. The nucleus family must be replaced with a new form of family where individual lives are lived together to meet the needs of all people. There must come a new way of looking at children. Children must be seen as the entire responsibility of the entire society rather than their parents." Chungchina, ala hāngkaphā chi mina awui wuklung eina shok. Awui ningli kakhā leidalei. Ana kahāng hiya, shim kapan, shimkhur khalei kajiya, thāda ainna mayarnaobingli power milaga, shanaobingli control sākhavai vang shimkhur khalei. Chiwui vang eina, shanaobingli encourage sālu. Agaharali chiholaga zatserhaolu. Pānghaolu da hānglu kajida. Laga ithumla pangla eina ot sāki kajina. Shimkhur, family kaji institution hi sākahai phungda si. Arui ringda khalei shanao ko. Ali international wui talk li seminar kasāli hoda khaleina. Awui tui khamatui hi, shanao kachungkhali, ningli changchāshap kachila. Ali kahāng nganālaga, awui thishurlaga zat kasā, Mary Pauline Lowry kajipaoli, awui kahāng hi ana nganālaga, ala jang, awui mirinli relationship kachungkha lei chi. Akhali leishivālaga, athumla ala leishida, ala vāshungmi chimo. Laga mid 30s, athumrawui alungthung zang sā. Ana phaningkhuilaga, it's very tiresome. Chotnai. Athumna relationship hi akhali leiwui, zatwui chi chotlāka. Ishāwuili yanglaga, ana hāngda, awui avawuili yangakha, kala ali tamchitheimi mentor pa chili yangakha, ana phaningkakhui akha chi, nana sāki kaji mirinwui passion chi leimamānlaga, thāda shimkhur akhali ngarumkhung eina kapam hila sāpai kaji chi naoda phaningkhui. Kha awui mirinna kachungkha sāshimānhaira sai chi. Aja ithumwui alungli, shanao kaikhana thāda phaningthuikahai, khiwui vang khalei jiakha, mayarnaobing hinala, athumwui responsibility chi mathāda makakhuitha, athumwui pamkhong chiwui aman kashap, pamkhong chiwui kakhalat makathei thāda, athumna abusive sālāk eina, shanaobingli rekkakharek, shimkhurwui reikasangli, naongarā khanganaoli mayangsangmi chihohailaga, iva akhavāna kajiwui ning eina controlling sālāk kahai hi, shanao kaikha ningyāng maunglāka chi. Chieina athumna swing sāda khalei hi extremely vāhailaga, mayarnao kaji hi, hipa hili thāda ngataklaga, mayarnao kaji hi ngahānlaga, mayarnaona shanaoli khi hakmei leida, mayarnaona sāshap, shanaona sāshap kaji tākam eina, honda mayarnao mazanglala, shanaobingna sāshapmei kaji khangahān tākam eina, ngahānkharāli, athumwui ning chi chithāda khalālāk eina ngapākthuikahai kaji, biblical va masāmakho chi. Ina hiwui extreme li mavāsālala, ina ithumwui Tangkhulnaowui ngachailila tamkhuikahai shanaobing mararlāk kahai kaikha, ina personal experience sākahai, athumwui tui khamatuili, athumwui khararchan kasāli chang, arui Bible na hāng, hithā shimkhur sākahai hili tangda, mamayāngai shanao kazangda lei chi, ishi Tangkhulnaobing. Ithum meeting li thāda hāngshok, hāngzanli, khangaphat khangayāt sālaga, shanaowui mashun kaji hi, athumna yangda khalei khangateili, thāda shanaowui rights chimang chili focus sālaga, shanaowui rights china center sālaga, responsibilities pa chi mayangvāmi chi. Varena shanaoli chi sāngasakngai khalei pa chi machuk machukluida, defensive sālāk eina zatthuikahai shanao lei. Hila mamashungmanei da iva khui. Hithāda shanaobing mangna maningla, kha mayarnaobing eina tangda, awui mirin hi kachangkhatwui, awui purpose, kharingwui purpose hili, Varivarāwui sharuk mazangngasaklāk kaji mayarnao akha chi khipākha J. Paul Getty da, ai shālāk kahai. Nathumna thāda Google search sāakha awui amingna phālāk eina shokngasā. Kashāng ngachaili, atam akhawui shāngmeikap chi. Aruihonwui billion dollar wui value li million na chungkhamei atam chili value chi khotshokakha, chiwui atamli awui mirinli billion 7 kashing mayarnao, hipa mayarnaopa hi, awui kashāng, awui business hi, hina measure sālaga mirinwui success chi khikhala kajipa chi, ana stage sā. Hina awui mirinli, ana hāngda, mirinli lasting sālāk kahaiya, shanaoli relationship khalei hiya, business li fail sākahai mi chang. A lasting relationship with a woman is only possible if you are a business failure. Nana nawui business li shāngsanglaga success sāda leiakha, Shanao akhali thāda ngaziplāk kahai relationship maleipaimana, kajina ana hāngpa. Kachikathāna sāda leiakha avāwui business hi fail sākahaina. Chikathāda ana hāngda leiya. Kha naoda awui mirinli ana phaningkharuila awui naomayara phangā hi khangashei ma ningkachot ma. Nao eina awui relationship hi mamathālākmana. Ana zingkum hangphangāda kathum kashong kahai tharan, pharākakhui Timothy nao zingkum 12li kazālaga thihaowa. Nao hina kazā mamānlaga, apreivana ningkharitlāk eina hospital li phungvālaga, pheisā chi atinglaga, apreivana ana kahar chi. Nao hina kazāli pheisā chi ya chi sin chi phungzāla, tingli chi phungzāla. Avana nao chi leishihaoda, doctor na hithālu kaji raikapai apongli kashivā maleila, chiho kazang chi agahara successful sālāk kahai businessman pa hina, ngazinglaga shivānglaga, gahara ishi, awui aru, awui nao khuilaga third, Gary. Hili atam akhali Italy li mibingna ransom wui vang tukkhui kajilo, zingkum 16 kahai pa. Kachāng phangā na athumna at rimeikapta $17 million ko. Naoda $3 million eina negotiate sā. Naova hili makhalā shokmana, pheisā matingmana hailaga. Tukkhui haibing china, nao hi pheisā matingmana chakhui, akhanā, yāshongwui akhanā hi limsat hailaga, envelope li sanglaga, chiho. Nana awui khanā akha sangpamli pheisā hi mangatamkhuiakha, awui thāda pheipāng mathang mathang part akha katālaga, nao hili haikhuilu jin chang. Lastly, kha naowui vang billion mati khaleipa china, ana million khani tangkhai shoklaga, kataibing chiya, loan eina anaoli, na baki zanglei ko, na avāli runki jiko kaji, chithāda runkai, runkangasak. Mipa hi zingkum 80 khalanglaga thikahaida. Zingkum 80da pā kathumli 76 li thikahaina. Ana hithāda kahāng pi nganaira. I have never been given to envy, except for the envy I felt for those who have the abilities to make marriage work and endure happily. It's an art I have never been able to master. My record, ana hāngda, seven marriages, seven divorces, in short, five failures. Awui mirinli, ana azingli kahāng tui akhava, ya, ina kahaoda khalei iwui mirin hili, ila failure hi maningchānglākmana. Kha shim kapanli fail sāhai chi, I hate it. Chili ila maningchāng. Shim phangā kapan chi maningla, akhamang hili success sāni chi. Chikathā chiwui vang iwui khalei pheisā katonga hi mihao chi mashilākmana chi. $4 billion kashina mayarpa hi. Mirinli pheisā kachungkha katānwui success li awui goal sālaga kazatwui lungli. Khanao atamli phaningkhuilaga, shimkhur akhamang mathālāk eina ngalungkhung eina reisāshapni. Iwui $4 billion eina ngathāngai kaji hi, khangashei chi, khangachāng chi, samphanglaga vāmamānlaga, foundation makhalei apamli awui shimkhur sākahaiwui chili, ana tui chi rāhāng chi. Aja hili, Bible li hāngda khaleipa, haokaphok chili, unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchmen stand guard in vain. Shim kasā chimangli maningmana. Matailāk eina Hebrew naobingwui, khamataiya Hebrew naobingwui ajala, achālakhala, athumwui stand chi pangshap chi kali leikhala jiakha, athumva shimkhurli saklāk eina khui. Shim hi khiwui vang khala da athumna ngahān. Keinung hi khiwui vang khala. Ot sāda khalei khiwui vang khala. Pakru eina, cement eina, thing eina sākakā shim chiwui vang maningmana. Kha shim chiwui lungli okthuida khalei shimkhur chiwui vangna. Family chiwui vangna. Chieina athumva family chiwui value hi saklāk eina khui. Family wui table li phazā kahaili, Naongarāli tamchithei. Ngakarthuilaga, Varivarā akhamang kho kaji hi, Hebrew nao shimkhur kachivali tamchithei. Varivarāwui ningkhami, Varivarāna khi mihaida leikhala chi, avāna, avana, awui shimkhur hi tharlāk haiya, meiphung hi tharlāk haiya hanphut pam thāda khuilaga tamchithei. Arui hili Solomon awungawui mirin hi yangakha, thangkhameiwui Proverbs hi ana hāngtāsai. Ana ngalā ngarumsālaga thingkha, sāshiniva akui ngalā, sākathumva angashir kathā. Bible li kazang awui nao kathum mang zangda. Naomayara Rehoboam mangwui aming zangda. Avāwui chili wungram sākayang kahai pa chi. Khanishina, thāda kathāna officer khanili, naongalā khanishina fuvai. Preinao, shanao, thingkhali relationship lei. Anao kathumma, naomayara akha china, awui wungram sākayang. Ana mi hāngda khalei Proverbs bing hi, awui situation chili applicable sālāk, relevant sālāk. Ana hāngda khalei laa hiva, ina phaninglaga, awui situation chili relevant sā. Kha awui mirinli yangakha, katong chi shimānkahai thai. Kha Varivarāna hi Varivarāwui tui sāda haimida khalei hi, nali ili, shimkhurwui aman kasak hi, ithumli Varivarāna theingasakngaila. Hili Latin wui motto akha hithāda hānglei, Nisi Dominus Frustra. Hiwui Nisi Dominus Frustra kaji, hiwui motto hi kachi khuilaga, Psalm 127 li haokaphok hina khui. Hiwui thāda literally kharat chok ya, without the Lord, frustration, jini chi. Without the Lord, frustration. Proho makazang chi yang, kaphaning kailāk hai, kaphaning mungkashung chi, Proho makazangna chi. Hiwui motto hi, Edinburgh, Scotland li leida khalei city hina, ashiwui motto sāda khuilaga, chuilāk kahai apam athumna theikahai crest li, athumna kapisang. Chimang maningla 1647 wui eina rimeida shichinna kha officially athumwui city wui official wui documents bingli chi affix sā. Chikathā Scotland, chikathā Latin wui mibing, ithumwui Tangkhul yurla, Tangkhulwui mayarnaobingla, Tangkhulwui yaronnaobingla, ithumwui mirinli haokaphok eina, Varivarā makazang hiya frustration na chi hi. Hiwui khamashung hina shimtung sāni ja. Oh, i phālākla ni ko. Ina hāngchingna, ithumwui Tangkhul society hili, hiwui pulpit eina hāngui hāngui jiakha nathum kathā, kaikhawui vang nganāchingna china. Kha remind sā kaji hi darkar sai. Tangkhul society li kachangkhat khangachei theikahaida, Tangkhul society li Varivarāna haokaphok eina ngarānkahaiwui society chi shokki jiakha, aja yaronda khaleiya yaronnaobing hina, aja ngalāda khalei ngalānaobing hina, Proho mazangla shim sākakā aremana. Prohona shimphung masāla wor katam hi aremana. Prohona shimphung masāla pheisā katā hi aremana kaji hi. Khipā hi phaptāhai sā, hiwui phap katā chiwui lungli pheikar phok sāna, ishiwui Tangkhul hili khangachei akhava rāki kaji. Chieina hili hāngda khalei pava, Varivarā mazangla Israelnaobing vang, Jihudinaobing vang, athang ina kahāng thāda, shimkhur chi kayākha important sā. Chieina Hebrew wui lairik hili ithumna athumwui tuiyur chili khayang chitharan, Hebrew naobingna anaongalāvali, anaomayarali, kala shimli, athumwui aming khuilaga kahāng kajiwui root word chi ngaraichā. Naomayarali ben jisi, son jiakha, daughter jiakha, bat jisi. Akha athumwui house jiakha, beit jisi. Kathumthum hiwui root word chi kachina rāsākha bana eina rāi. Laga bana kaja to build kajina chi. Chieina shim sākakā ya kahāng thāda, chek darkar sā thāda, chikhai darkar sā thāda, shimkhur kaji tharan, naongalāva zangsi, naomayara zangsi. Ava avā zangli. Laga hiya kakhalatva khikhala jiakha semkakā kajina, sākakā kajina. Varivarana design sākahaiwui lungli, mayarnaoli, shanaoli shokhuilaga, kharinga kakhā kakhā sangmilaga, aniwui ringphāki kaji mirin chi shokkhami mang. Eve hi kharinga saikorawui ava sāngasak. Varivarawui kakhāna kharing shokngasaklaga, ana ringngasak kahaiwui mirin hina kharing chi mayāsanglu kaji Varivarawui kapi. Aja ithum kachungkha hiya, iwui kakhā hi mili sāthatki. Iwui tuitui hi mili ningyumngasak. Iwui otsak hi society ngayāngasak. Iwui atam shichin, lan shichin hi shimkhur ngayāngasak. Nawui mirin chi, in short, destruction wui vang, sākhayang vang, shikachin thai. Kha Varivarana hili shimkhurda design sākahai tharan, ana matailāk eina, saklāk eina yangda khalei chi khikhala, shimkhur kajiya sākahai. Hiwui ngachaili, avāva hi important sāmana. Azing chili pātāakha, nana thaklāk eina ngakarkhuilaga, huilāk eina pilala, nana sotlāk eina ot kasā aremana, pikhavā kaji Varivarana khamina chi. Athangwui John Getty long thāda, $4 million singlaga, ana zāda khalei kashak kazā hi, kakhanangwui kashak kazāna, the bread of sorrow, kakhanang kachotwui khamui shaipam, leisāla kachungkha lei. Ningli piphuk kahai, ningyāng unglāk ungshina okthui chiya masamphangra. Azing chili ana hāngdalaga, naongarābing hi Varivarawui eina samphang shimluina. Naopamwui sāmanna, atheina. Kapinga raimiwui pāngli malāthing kachungkha khalei thāda, somi kahaiya mayara chiwui malākhong chiya, chikathā malāthing chila puiting haoda, yaruiwui apam chili kashok tharan, yangkashi mangāli arimai kāngasaka kajipa chi hili hāngdalei. Kapanga, a mighty warrior. Rai kapinga mayarnaowui pāngli malā kachungkha kasing chi tākhamei, Varivarana somi kahaiya, Varivarali katheiya, khayākakā mayarnaova hiwui vang ta, chikathā malāthing china awui malākhong chi pui chi. Khili hāngda khalei do? Hili hāngda khalei pava, matailāk eina mayarnao akhawui pāngli, mirinli, naongalāva hi, naomayara hi malāthing thāda, atāzan akha leilaga kharing akhali avāva china malāwui athing chi ngaphun shoklaga meilaga kapā china, chikhangai goal chili vākachi tākhamei. Varivarali kathei mayarnaowui vang sokhami chi chili lei kajipa chi ithumna hili kathei samphanga. Laa hiwui akatanga verse 5 chili, "Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they contend with their enemies in the gate." Hikathā somi kahai mibing hina, Jihudinaobingwui gate hi hili chānngachek khavai khamataiya apam akhana. Hikathāli khavā tharan yangkashibingli khangashung tharan amai mashimara chi. Achonthang ithumna Guwahati city wui vang eina Manipurli ung chitamli, thangkha ithumna bus li, aircraft li kāwuida kakā tharan, gaharnao akha eina preinao akhali wheelchair li, chiwui airline staff bingna assist sālaga, shinon kachang chi thei, ina kākhanganing tharan, shanaola ojā nathumla zatda khaleila da khangahān eina, pamda khalei mayarnaopa china, hithāda iwui shong ngarei unglaga, awui yāpāng chi langshoklaga, i worngam sāvāna da hānga. A hi retire sākahai officer na. I Mister so and so na da mahāngla, i worngam chi sāvāna kaji hi ina kaphaningli khararnao akha sāda, thāda hāngngailāka. Ili sāda hāngngai kaji shaida khiwuivang khala jiakha, anaomayara worngam hi IPS. Achuwui atamli, ojāli katheili, anaomayarali katheina, mina chungmei, yākashi respect na, maholāk eina zatda khalei, samphangda khalei, mayarnao sāda, i ashinao mayarna kaji. Ojā worngamna IPS akha sāda, Varivarali katheiya, Naomayara sāchan, avāvawuili phākayā kakā chi. Mibingli, ana i wornam chi avāvana kaji chang. Ithumbingnala, ali kathei, wornamli katheiva, nganai khalei, leishi khalei, ya shishi rāpeide. Aja ithumwui vang, khananglaga chotlaga semkā khamiya, nganao khamiya, avā chi. Mibingwui mangāli, yangshi mangāli kapam tharan, nawui ming chi hāngakha nali phaningungakha, nashāvā kathāda feel sāto? O khipāshi avāva jiakha, kaikha vangva, khamalippa chi, ali shaipa chi, khali kasippa chi, ngalā ngatukpa chi, chānjam mipine. Chi nashāvāwui shuruk masāngasakngaimana. Nashāvāwui shuruk masāngasakngaimana. Ithumli leishilāk eina Vareli seihā sālaga, nganao khamiya avā chi mangā eina, aja inina rarsamtāda, ithumwui mangā einala, Bible li hāngda khalei, Varivarali kathei nashāvā chili, veikhurli miwui alungli kazang kasā, mamaishi ngasaksa, alila mayāngasaksa. Chikathā sokmiya, yaronnao, ngalānao, ngasāsa chi, ina ithumwui part li naongarā sāda phaningungngasakngaiya. Ithumwui mirinli mayarnao kaji hi, avāva kaji hi, aja men nao thāda somasap zatda pharā thāda tongli nao pharāhaoda avā horan kajang. Thāda zingkumna thāda kathum mati kalaga, Varena thāda awui reproduce sākhavai gland pa chi mature sāngasakla, rarsangkahai chili, mayarnaoli yurpikha, naoshinao zingkum thāda mati nao pharā thāda, ava chi rumo. Mamawui nao pamai sohaoda. Kha hili semkakhuiya Varivara china, awui design wui lungli, okathui hili shimkhur hina mathang mathang mayāsanglaga, awui wungram semkhavai, okathui hili awui zakri kakhuiya mina chipuikhavai chi design sākahaiwui lungli ya, chiwui pharā kashap ashee chimang chili mayang. Kha avā kaji hiya, quality leipai. Avā kaji hiya, awui virtues li hāngda lei. Pa kaji hi, father kajiwui, pater kajiwui, vater kajiwui, chiwuibing katongawui root word chi kali pa li lei chi. Pa kaji hiya khi lei jiakha, nourisher li chimo. Wi mathao khami, ngalei katum mapamli athā lingsanghailaga, chili tara chaimilaga, khar ngasakla, lok lok hapsang khangasakla, khar shokhai pa chili ngākkhami, fencing sākhami awui mirin. Kharda khalei chili chuisang ngasaklaga, hithāda khangkā khami kaji hi, avā kajiwui quality na chi. Ithum avā akha sākahaibingli, athang chānreishonna avāvawui khararchan hāngngai. Khangateibingla chithāda hāngkhangai tangda leira. Kaikhava ishāvāva chiwui opposite na da negative sālāk eina avāvali nurngar ngaida leilapai. Kha Varivarawui kaphaningli, Varivarali kathei mayarnao hiya, avāwui mathao khami pana kaji hi, ithum katongli phaningsangngai ko. Nana ngalā khuiura, shimpanura jiakha, na hiwui mathao kasakli sharuk mazangngaira. Mentally la, emotionally la, physically la, financially la, spiritually la, na mawui mathao sākahai. Mawui mathaola, wuimida khaleina avā kasā kaji, society va nemngai nemtāki kajina. Shimkhur nemtāngai nemtāki kajina. Nali wuipamlaga nana khawuiwui heikha chikalaga shimpanra kaji. Chivangna yaronnaobing, ngalānaobing, matailāk eina yaronnaobing, ngalā huilaga pamda khaleibing, huiphokhaibing, leishida leilaga, thāda teilila thāda tenhaoki kajibing, nawui shapkhavai pangshap leilila maleili kajipa chi, aja Father's Day hi phaningsangngai ko. Ithum kaikha avā ngarāli ningyāng ungmana, naochungnā prai, kaphaning ungpeimimana, sāri mapeimana, kashak kazā mapeimana, katam kashu mapeingasakmana, ishāvāna mathāda manganaomana kajiwui attitude eina avāli bitter sālaga, rebellious sālāk eina khalei naongarā phungla lei. Nashāvāwui kachot nana matheina. Ala nali wi mathaokhavai, ning makakā avāva kaikhali leisāpai, kha avāva kachungkha hi ana kārākahai tuikā hi mathāda prepare masākhui avāvala zangpapam. Laga zatmamanlaga phaningkhuilaga, avā kajiwui leikashiwui wuklung leihao. Manaoningaiwui pangshap chiya vāthao jihaoda, athumla frustrate sālāk eina khalei avāva, avāla leipapam shi. Kha athum chili yangkālaga, Nana nawui shukhuiki, tamkhuiki si. Athang nana kahāng chi nashāvāwui weakness nathumwui tamkhuipaina ma. Mathālāk kachili thangmeilāk kahai naona. Chithāda chānglākdala chang. Ma, chi matailāk chi, avāwui khangachān leisālala, yangkāda china athumwui vang lesson na. Chiwui khangachān hornkamina avā thāda mashokla, thākha kathāda mashungkhuisi, kathāda mathāmeisi kaji chi machukki si. Chivang aja Father's Day li, nawui avā ngarā chili, ithumna ningshilaga, Varivarāwui mangāli masotmiki kaji khala nashāvā chi, ui mathākhami apā china. Nali ngākkhami apā china. Kala nashāvā chi, nali khangkākhami apā china, chi ninghongkha, ningshinilāka se, seihā sāmingailāka se, kala avā sāda khalei ithumbing, Varivarāna rimeikapta, a strong, a mighty warrior. In the hand of a mighty warrior. Na hili mighty warrior sāngasakngai. Mirin mashungda khaleiya. Ithumli mangā vāki chili hapkhanoda khalei factor kachungkha hili. Kapinga raimi akha thāda nana nganinglaga, mashungki kasāda. Na khalatta chi pingngasaka, i khalatta chi pingngasaka. Kha kapingawui pheipan chi khina sā. Kapingawui shipung chi kali lei, jiakha Varivarāli kathei, Varivarāli khangachee kaji hi. Mayarnao kapingabingwui, athang ina Kelly wui maram hānghai thāda, pheisā katānli, degree katānli, shimlui mathui kasangli, chila ina kaphaningli chang, chila matailāk ko, Solomonna hi hāngda khalei pava, nana thaklāk eina ngakarkhuila huida pila pava, ot masāla machimana. Solomonwui lairikli, Proverbs runo, Ecclesiastes runo, otpangda kasā hi hānglāk ko. Ngachang makākhamui mashailu kajiya, ithum katongli hāngsi. Kha ana hāngda khalei pava, nana ngachang kālāk eina sārang chi sāranu. Shaikharāna khamuina da shaisādala. Nawui ngachang kakā chili nawui shimphung sālaga, china nawui akatang goal la sākha, chi kakhalat maleimana. Chivang eina Kelly na, billion mati singlaga, mirin hiya, ngathāpaimei kajiya, ngarumkhung kai shimkhur akha khuilaga, billion mati hi katong ngathāra kaji tākhamei, ithumbinglila, rāhāngla, lairik pamlāk eina tamlu. Ot chi mareklāk eina sālu, arek masālākalu, nana sāda khalei apam chili, nali employ sāda khalei chili, ningyāng ungngasaklu, nawui excellency chi maintain sālu. Kha china nawui mirinwui khamataiya, thāda primary purpose maningmana, goal chila chi maningmana chi. Kha khi sāra, Vareli kathei, Vareli kathei mi akhana, awui ot kasāli excel sākha, chikathā mi china Vareli chuilāk eina khangkā ko. Ili somida khalei hi Varena da hāngakha, mibingna Vareli chuilāk eina khui ko. Chikathā miyur chi sākhavai, rimeikapta, avāva sāda khaleiya, ithumbingwui mirin hili, ithumwui khamataiya pangshap chi kachiwui eina rāra khala jiakha, Varewui eina rāra. Ithumwui shimphung chi kachiwui eina khuira khala jiakha, kachi eina sāra khala jiakha, Jishu Khrista hina ithumwui shimphung chi sāki jida. Laga, katongna mayarnao akhana singda khalei malā hi, malā hi thingrongli mamatheimana. Thingrong ayur akhana thāda malā da makharmana. Arrow hi shape kakhuina. Arrow hi shape sākakhuina. Mangāli khamarika, metal sangnika, lungkui sangnika, khi sangnika sanghailaga, china atazanli thikahai. Nawui malā thing chi ngatarlāk kahai phāmana. Malā thingwui khanuk chili, ithumna factor eina kasang. Mangāli ngatarlāk eina vāki kaji hili, ana masiwui mashungda kazat tharan, hithāda makhit thuikhavai, khanukli sangda khalei factor hina ngachon chi. Nawui naongalāva chi, nawui naomayara chi, okathuili goal khaleiya, akha sāda, nana aim sākachakchaklaga, nana ngakhumshoklaga chihopaora kaji atamli, malā kazang china atazanli vāthiki kaji hi, malā kakapapali kachungkha lei. Khamarika malā, khangatara malā hi kasemli atam zanga. Ithumwui mirinli, naongarābing hi, Varena somikahai ana kahāngpava hi, khon kashi maningmana shi nao hi, kasong maningmana shi. Avāva kaikhana nao rātālaga, nao hi burden thāda, ya, kaji ngavai. Kha Varewui vangva, burden wui vang khami maning. Naongarā hi sokhami azakna shi. Arui Spurgeon na, awui lairik kapili akha kahāng chi, thangkha ashiwuili, Khayālāk kahai mayarnao akha shimkhurli rāzang. Rāzanglaga ashinaoli pareng eina, khararva nali kathei pareng eina, nganingkatā sāna. Rāzangda khalei akhavāpa china, hipi hina hi, shimkhurli ringshit ngasak da hānga chi. Chieina ashi akhavāna, maningmana, hibing hina shimkhurli shāngkhangasak chi da hānga chi. Mi kaikhavang nao kachungli ringshikhavai, responsibility chungkhavai, khanangkhavai vang ngasai chi. Kha German wui proverb sākha, kachungkha seihā sākha, kachungkha sokhamirai chi. Nao kachungkha kha, seihā kachungkha sāi chi. Kala seihā kachungkha sākha, sokhami kachungkha rai chi. Ithumwui mirinli, Varivarana awui sakkhui khuilaga semtā kahai, chonthang Mother's Day na hānghaira, nashāvāna nashāvāna chukmachuk sā, inao, na kapharā chiya, na masākachak mapharāma ko. Nashāvā hina ning mazangma. Ina ning mazangma. Ini si machuk machuk kida pheikar eina accident sāda nali rākapharā ko da kahāng mi lamlai. Kaikhavangva, iya samphangrāda masamphangthukada, iya maningchāngmana da kasei hailaga, mi khangateiwui nao sāthuingasak haida ngavai. Kha Varivarawui mirinli pharātā kahai ithum tong eina, Varivarawui sokhami phungkazatla mi akha sā. Chiwui vang eina aja Father's Day li, hithāda khamarita, khangatara, khayākā khangasaka malā chi kakappa avāva akha sāda. Kala malā chili aim sāmilaga, target sāmilaga, Jehovah hi chi mayarnao akha sāda. Inina khayākālāk kahaiya malā kong chili malā ching kachungkha kachangla mayarnao akha sāda. Inili Varena theingasakngai khamataiya chi, iniwui responsibilities. Iniwui naoli, ini kharā shape sākha, kathāda mold sākha. Iniwui naowui mirinli character chi kathāda sangmila. Maturity wui process li, inina kathāda confident leilāk eina Vareli chihānlaga thanmikhala kajipa hi process na. Chāngnalāka. Chotlāka. Seihā kasā kachungkha zangki jihaida. Malāngsopaiki jihaida. Nawui naona, Varena somilaga, asorei phunglāk eina, azak khamathā chili, chili thāda ningyāng phung chi, hi naona da lāngsolaga tanghai ngai. Chila mapai. Mi khangateili lairik tam, theimeikha tampaimeikha da, thāda mathang mathang, gap leilāk tāthuihaili, inao lairik them. Lairik kathem chi inaona da lāngsothuikahai, ava avāla ngavai. Iwui nao hi lairik themlāk eina, azak mathālāk maholāk eina, yaruili machānlāk eina zatthuikahai nao hi, awui khamatai mirinwui shimphung hi khina sākhala kaji, machuk machuk khami avāva hiya. Bible li thangkhamei avāli mazang, ala mathangmeimana. Kala awui product la mathangmei. Chiwui vang eina, ini khani hi, Varena china shimphung sālaga, matarlāk kahai, mararlāk kahai avāva kasā thāda, ithumwui nao chilila, Varena china shimphung sāngasaklaga, ali rarsang ngasak hili, proverb kayākha hili, wisdom hoi. Thangkhamei chi hili hoi. Nawui mirinli, iwui mirinli, naowui mirinli thangmei khare kaji, Vareli khangachee kathei china, thangmei khare haophok chi, china ngasākha. Aja hili avā sākahaiya, avā sāuki kaji ithum kharing hili, inina plan sāvālaga, lairik pālaga, prepare kayākha sāhailaga, Vare chili mazang ngasakthura. Jishuli center li mahaiakha, inila mangkhangawui category pāli pamhuki jihaida. Chieina naongarābingli shape kasā, mold kasā kajiya, huida kaji hi Bible li mahāng. Thaklāka. Kayākha thaksi kaji question hi ithum phengarokva, arui atamli, thāda aruihon khanuithot, camp li rākha, hiwui haophok hiya. Nao kharāta khalei haophokra, machithura diya. Kha kachina haophokra, naovai haophokra, kachila machithura di. Shim mapānranglakha, naovaiwui kaji azak chi matheiranglakha, rikharda, yaronnaopa chi, ngalānaopa chi, rimikharda prepare sāki kaji. Nao rāzanghaina, malung matunglāk eina Jishuli phākhuiki kaji, Mang khangu shong sā, detour tākhamei shong sā. Kha hi rimeikharda hi prepare sā. Chieina Proverbs na hāngpa, nganuida lei naobingli ithumna train sā. Nana naowui mirin goal zangjiang set masāmipaimalapai. Kha nawui wish, nawui desire naomang eimipai. Ishi naomayara Songyam, awui mirin goal chi ana set sā, iwui chi ina sā. Kha avāva sāda, ina hi kahaomi kho, ina kaphaning hi phā kho, Varivarāwui tuili thā kho da hāngkhami chi hāngmipai. Ina chongthang ishi lecture li kachipāli kali maphaning chila. Ina Hebrew lairik eina khuishokda, Moseswui khararchan katam chitharan, Moses eina avā, awui, awui eina avāwui thangkhamei hi kali leikhala jiakha, Mosesna ning mazangranglakha, decision makhuiranglakha, Mosesli khuingasakngai decision, Mosesli vāngai shong, ngasakngai shong chi rimeikharda Moseswui wuklungli sangmihai sāda. Zingkum phangā tharukli lungli Moseswui avavana matailāk eina nao chili leishiman mamānlaga, pharātālaga ngakhei khangkahai naona, sokhami naona, leimamāngli shaothat kapai nao maningmana, Varivarāwui purpose kaphunga naona kajipa hi khamachut nang maningla, chi Moseslila phaptāngasak. Chieina Mosesna Pharaohwui shimkhurli vāpamthui kahai tharan, ana zingkum hangmati kakashung tharanva, arui mirinwui khararchan hi yangakha, zingkum tharuk shiniwui eina pharākakhui ava chi holaga zatkahai tharan, zingkum hangmati kakā atamli ana decision khuiakha, ana zingkum thumrāda phangāwui okthuikahai ram chiwui decision makhuila, zingkum phangā mang mayur kapam ava chiwui mapungli kakahao khalei chiwui decision chi Mosesna khui. Laga ana rarhai pam decision khui chi, shimphung chi kapam sātmihaisa. Avāvana, avana. Te hi ithumla chithā ngasakngai. Inina mi chili mangacheisakra, inao mangacheisakra. Ithum avāva ngarā kachungkha hi, anaona kaishi phokhaira jiakha, chāmmang phokhaira jiakha, ali rai sāi chi, suingari phokhaira chi pao kasā tharan, malung katung chi, ningli kashei chi, sākapai katongla sālapai. Kha chiwui chi, ini maningchāngli thakta marāshokakha, frustrate kasā, ningla kasheilāk kaji, malungla vāt kaji. Kha Varivarana ithumli kapinga malā chi, kapinga kashinga mayarnao pāng sāki jiakha, kala chikathā nao chi shongsak jiakha, rilāk eina awui foundation chi ithumnala sāngatonki jihaiki. Ithumwui mirin hili mayarnao achāda, naongarāwui mirinli athumwui character pa chi, ithumwui kharing kharakli, ringkhangarumwui lungli, family wui atmosphere hili, leikashiwui apongla, kakhangwui apongla, chukhamiwui apongla, shikatkhamiwui apongla, hikathā thā hi university li matammana. Delhi University li pamda khaleibing, JNU li pamda khaleibing, nathumna shākshina se. Nashi ojāna, nawui subject chili, nali push sālaga, Varivarali khokharum atam eina nana maleingasakla, ningngasakla lairik katamla sāda shilongda khalei chi, awui theikakhui, textbook li zangda khalei chi, master sākhavai shilong. Ana leikashi, Varivarawui leikashi pongli, ojāna pangda machitheimiko. Nawui mashun chi nawui khipāva tamchithei sālapai. Kha nawui yong root chi hiko, chukhami chi hiko, kakhang chi hiko, hithāda phaning ningrokki jiko. Aja sharing akhamang. Ashi naongarābingna mashit kapam chi, nashāvā ringphālāk shi. Nashāvā ringphālāk shi. Perfect nao akhala mangvāmana. Nao mati pamrumlaga mashit kapam lei chi, naturally, automatically mashoklākmana. Thāda pharāta leiwuina, toddlers bingna haophoklaga, shingda khalei toy chila paiphok kaji, sari chi yanglaga, nur ngaharphok kaji. Katam kashili khipāwui amount na kateo chungmei, khipāna kateo tāmei chili, shimkhur chi, naongarāwui siblings wui alungli tangda, yuikashi yangkashi chi, ali lummei, ali lummei kaji ningli, maringphāngarok kaji. Mashitli, naongarābingna, amei china azarli, azarli amei yangkālaga, yākashi amei kaho. Akhui pāngli akha chungmei leikha, Chi mayar sāakha ringphāmei, ala rizangda lei, ali teomayar mino da hāngkachithei. Aja akhanangda lei, teochotda lei, akahui kapi, aja chotda nana garda shim nana phu, chātamda nana hāngno jila. Khamathā virtues bing hi, shimkhur, chieina shimkhur hi sākayāngkahai chitharan, society wui mayāngkahai ko. Ithumwui naongarābingli kachangkhat character samkhami, nao china ngatarteina vākahai chitharan, mangathāla zatki kaji, khanawui faculty, awui character thāna. Ithumwui mirin hili, hiwui samkhami chi tamkachitheimang maningla, kha kharing kharakwui lungli, ini khaniwui tui matui, iniwui WhatsApp eina masolaga, naongarābingna aja chānrei sonna mathingrik eina, ana aja tui kahāng hi rarmei khanse ina kathei chānrei sonna manuilāk kajina. Ina sense sālāk, yaktheilāk eina plus sālaga, kha aja ana hili kānganinglaga hāngthei chiya, kahāng chiya, kasorla thāla hāngtheinaida. Kha kasor maningmei te asāva hi iwui class li. Chieina kachangkhat anaongarāna yanglaga ishāvā hithāi hāngda khalei chi, chānrei son chiwui avāva masāngaila chiya. Katonga chiwui awui avāva sāngaiser. Ila chithāida hāngngai. Ila chithāida hāngkhamtai. Kachili yangkhuilaga machut khuida khalei, naona sākhi kasā chi kayākha important sāda chi. Avāva ngarā ithum ot ngarup hi mapai. Laga nana kapshok kahai chitharan, zatkahai malā chi makhuiluipai. Zatkahai mi achinikhala, kapshok kahai force wui lungli, aim chi lungli vāhaoki. Kathā atam chili, ithumna naongarābing chili, khanuk chili, awui ngatarda zatkahai pangshap inina sākashap chiya, iniwui pāng eina shokthui kahai chān khikhala seihā kasā athumna shim chang. Varivarāwui mangāli ngayur pamlaga tamchithei sākachitheimang maningla, iniwui eina makānshoklaga shimkhur kathar semthui kahai chān, society li vāthui kahai chānla, ithumwui seihā eina athumli shurkhami kajipa hiya important sālāka chi. Achonthang Friday ngayā chi, Songyam shinaomayara kakhane va ini khani kasāng pamlaga kazing thang. Kachungkha sākharzan sā. Shanao ngachaili ina leishilāk eina, leishisera, leishilāk eina, leishilaga, ina maram yang awui vang phaningkha i, ya, Varivara hithāmilu, hithāmilu kajipa chi kachungkha mazang. Ya, Varivara nali ningshi, ningshi chi, awui maramli seihā sākha Varivarali ningshimi chi. Iwui vang kathāda perfection thā. Laga iwui ningna overestimate sāhai sāda chang. Iwui esteem chi. Ini khani khararchan sālaga thuikahai zingkumwui period akha. Khararchan ana awui personal struggle chi mathang mathang share sālaga, pour out sālaga, chālila shoklaga ana hāngsi. Iwui ningli, ya, ta i chikathāda matheisi. I kathāda chi sense sā chikhala chang. Iwui ningli chungkha feel sāda chang, Friday ya chi. Ina chi feel sāsāni chi, sense sāsāni chi. Chiwui atam chang chiliya, awui vangla ngapengmeikhavai tuikhur akha specific sālāk eina seihā kasā misāli chang inao. Kha ana hāng, ara i chi overcome sāhaira kajipa. Kathāla phaninglaga, chiwui memory chila chāda tāngasakte. Athumna athang laa kasā chi, ina thāda, ya, lead mi kaji, iwui vang thai, avāva mayarnaobing thai. I look around and see my wonderful life. Iwui mirin china khuiung, as, pastor thāmi, pastor sāda, kashunglāk kahai mirin thāda marak le. Theishilāka, almost perfect from the outside. Ayarli yangkha perfect haite. I picture her in picture frames. I see my beautiful wife always smiling. Ipreiva̱na ili yanglālaga manulim eina ningyāng unglāk eina yangching kaji thā. Iwui ningli. But on the inside, I can hear her saying, alungli, ana hāngda khaleipa chi, ina shāshapa khikhala jiakha, lead me with strong hands. Ngatartei kahai marālāk kahai pāng china sai. Ili thānmilu. Na gaharnao sāda, mi zāda lei, mi mangda lei, fish mida lei. Shim yangsangda lei, kachi chili, ipreiva mathānda lei, naongarā mathānda lei chi, mamashungmeimana. Athumwui ningwui alungli se, pāng khangatarna thanmilu, stand up when I cannot. Ina mangarthui kharar tharan, sei iwui vang ningkāmilu, don't leave me hungry for love. Chasing dreams, what about us? Thāda, iwui ningli rikachang leishi chili kahaolaga, iwui mang dream chili thāda ngahom zatshon kaji chili mahaimilu. Ngunlāk eina khi yangkha, iwui vang thāda example kahāng ni khangatei kachungkha lei. Iwui vang Friday ngayā chili yo. Ina khayangli, mature sālāk eina, ali hāng state family friend, I'm proud of you, da ringphālāk eina pamda khalei, inaowui wuklungli, avā se, nawui pāng khangatei thanmilu se, seihā sāmilu se, katommilu se, kachiwui ringkhangā lei. Ipreiwui ningli, sei, leikashili, marizang ngasaklu, thanmilu, iwui vang ningkāmilu, chi kahao leifui jimo. I see their faces, looked in the innocent eyes. They are just like children from the outside. I'm working hard. I tell myself they'll be fine. They are independent, but on the inside, I can hear them saying, "So, Father, give me the strength to be everything I am called to. Oh, Father, show me the way to lead them. Won't you lead me?" Hili laa kapā china Varivarali yangkālaga, ya, Avā se, ili pangshap milaga ili thanmilu se. Ili nana hithālo da hokakhuiwui sharuk chi fulfill sākhavai ili thanmilu. Inaongarā, ipreivana, society na ili yangkālaga thanmilu da kakahao chili thanshappai pangshap milu kaji hi. Ithum shimkhur chi shāhaiakha, seihā akha sāmiakha, class 10 pass sāngasaklaga, otpam akha phāmilaga, chihokahai chili matamana. Arui, aruila. Hili athang ithumna haokaphokli Scotland motto kasing thāda, writer akhana hānga, hikathāwui motto hi chang, granite li kapisanglaga, shimkhur kachivali haini kaji chang, civil officers na pamda khalei meeting place li, hiwui place li haini kaji chang. Kayākha important sā. Iniwui status kachivali, ini hi khamung ngasāda, decision kakhui sāda, ini khanina Varivarali darkar kasāwui sāya, Varivara hina shimphong kasāwui value pāya. Kachangkhat eina khamor eina quote sāpapa chi maningla, iwui kharingli inaona yanglaga, ya, ishāvāwui shimphong hi Varivarana. Ishāvāna kachikathi Varivarana. Ishāvāwui malung kachāng hi Varivarana. Kachangkhat Varivarana kajipa chiya, athumla feel sāngasaklaga, athumwui kachihān vāshila Varivarali sākhangasak kajipa important sāngai. Aja Father's Day rāzangngai ithum katongali, Solomon awungana awui mirinli inina kahaolaga masamphangmi kaji katonga samphangsai. Machap yangsai. Awui mirinli ana hāngkahai hi, ana kakahao hi masamphang khangakān, mikumo wuklungna kakahao samphangsālaga kachangkhat kachungkha wuklungli Varivarawui manglā ana kasakmilaga kahaoda khalei, matuida khalei hi masamphang khangakān Solomonna. First King wui 11 kathā chili mapā ka akha tangli, Solomon, nana hithāra jihaoda, chiakha nana ningtongda ili maleishilaga, chingran khamathā thāda khikha mayā maleila nawui mirin chi haophok pako. Zatmamānlaga nawui political thāda position hi secure sākhavai, nana yur khangatei, ran khangatei ngalā chungkha khuilaga, nawui political alliance li nana depend sālaga wungram sākhala jihaoda, nawui naomayara khamang chi Rehoboamna ngakhun khayang hao, ngakhun khayang kachang hao. Aja nawui vang, iwui vang, Varivarana Bible pam hi hailuishitlaga Father's Day li phaningkhaung siya. Ya, na hi Varivarali katheiya, khamarara, raiya kala ningkālaga, nawui generation chili ningsanglāk eina, chāngnalāk eina, skill leilāk eina shape sālaga, ngatarlāk kahai malā chi, eima wuklungli mei chapchaplaga kapvālaga, atachan chili akachin thāda, khanaowui generation shura chili nganingkhavaiwui vang, avāwui ithumli remind sādalei, avā sāwui ithumli remind sādalei, Varena ithumli somiserra.